Soifua manuia alo mai o Tala o le tae awa lau Samoa Entertainment TV. Ua whaatino ai le asole nei le palota mua le tumalo sa fatalua. Mua na tangata pensione mai e yaimana o ngatu mau. O le palota mua le tumalo e whaia le maoto le whakasai vaie. Ma whaasauni atua iloila na palota aloa ia. I le aso foraile nei le aso se fulo Iulai. E o ane le taimin tapuni ai le stala mo matai tau vao le tumalo e na o le totolu lava waiai. E au fiai le fionga tu ia pu o fuatongi le toa. Le leua suatanga aso. Ma tole a foa lo salia sa ngā lala ni mata. O le toe fo iai o safa talua e whaatino lana palo tala i titi. Ina ua fo iai leisi faipule le HRPP le fionga tu ia. E whaamalie le tula fono mo sonava noi le fas. Whaatua i le atua Samoa o tasi o taita ia le malo le teiminei. A o whaatalitali se teimi o palo tala iti e tu malo fale alili tasi ma vai maunga tolu. Ai o le aso whareile nei. Le palo tala i titi aloa ia sa whatalua i le moto me tisi inu suatia e whakasai vaie fusi o le moto me tisi fausanga o le whakasa sa fitoala o le whakasa mamuli vai o le moto katoliko. O le whalpalo ta whaapitoe e whai e le moto le toa salamasi nei songi le mobile booth o le whale mai o whatungao ma mapui whangalele o savai o le mtanga ruengo tina i sa le longa. Ai o le palota mua le aso le nei aso lulu lona valo Iulai o le moto le whakasai vaie. E ono whaapopo le si to ono se fulu mo na tupu o leo fau. Ile mtanga ruengo leo pe a whai e pasi umal to ono sfulfitu. Lea uwal au whaapito ai i le aso le nei aso lulu le aso valo Iulai. E o atu i le whalea onga o leo i ta whaingata mo le siaki o leisi la asanga o lo o whaanga solo ai i la tōu na talo sanga. O le la sanga lona tolu lea ua o iai e pe on whailo mai e le fionga le sui komisina le au sali lo nomen tua whale meni. I o umatuai la tōu o whaamanuia ina mo le suenga o le maalosi o le tino. Ma ia vatu le ID o ofu ma se e vai e whetau i mol tole ninga whangu vai mas whaamalo stino pūlou ma le ofu sui. Ua whautua ina fo i le fionga sui komisina le vaenga lea e mawhai o na mau lo wawanoa. Pe atua i atu e au noa ma se mafu angata tau. O le toe whaopopo ai o leo le mtanga ruenga o leisi leo ana fufuanga alu mamao. Fua ilana tupe whaasoso o tau sanga. Mo le tau sanga wha tupe le nei lua olu fitu wa tofa atu le malo. Le ono se fulu 5 miliona wha se lau mo le valua fitu se lau tala ili mtanga ruenga o leo whali pui ma leo la toi fuata ina. Ma whaasoa mo ngā ruenga whaatino mtanga ruenga e whaalua ili whaasu 5 miliona tolu se lau iwa sulu alua fevalu se lau. Ngā ruenga whaatino e tu ina tu isi vaenga. Sfululua miliona iwa se lau valu sfuluono a feono se lau. Mo le pulengo ngā ruenga whaatine i mui Samoa. O ngā ruenga e avea i masui o le malo e valu miliona ma le lua sultolu a fe lua se lau tala. O le asole nei e siaki ai le tino malosi o le sili ai le ono se fulu na tālu sanga mo avanoa wha leo. Ine se o Tala ua toe wha mausali ai nei le ngā lulu e whaatasi o le malo Samoa ma le pulenga o le SPC, le Pacific Community ina ua awhia ai lo tātou malo. Mo le taimi mua le whaatonu awa o le SPC o iei nei Dr. Paula Vivili. O le fionga le suipa le mia muli pola na losa ale moli o ntali malo ai. Ina ua taunu i whanua le fo ita il vai aso nei. Ma wha aso ai i awanoa e wha awa wai le lango mo fufuanga taua tina e Samoa. Ma wha aftaia le sao o le SPC i le atina ina o le tātua tunu. O le SPC o tau la mua i mea tau to mai whaona po nei wa au maila na fsosoni i le atina ina o tumotu i lo tātua i tulangi. O le SPC sa masani o na iloa i lo na ingoa o le South Pacific Commission. Po le Commission Pasifika, o atu le luas fulfitu o na totino e au fiaia tunu o e luas fululua le Pasifika, ma ona telitoli, whaatasi ai ma malo lo o alolofa mai i ai po donors e peo Australia, Falani, New Zealand ma Amerika. O na ofisa utu e i Naumea i New Caledonia, ai oisi ona lala o lo o Suva, Bombay, Port Vila, e au fiai ma na tangata whai ngā ruenga o lo ngā lulua ta apelo tātou i tūlangi nei il Pasifika. Wa fola le pūlenga le Tia Papata Art Center, le avatu o le pū o fangu i le Museum of Samoa, po le mautau mata anga Samoa i Malifa. O le a te umalu ai o se tasi o loa tau loa a Samoa, moa o onga ai o le whaafiafia ina ai o tūpulanga i le lumanai.
Mawhaafta ia le mtanga rengoa o ngale fionga ngalu malamana Stephen Percival o le tia papata at Sena Malana Taula Mua e toe fafangu mai lea fo'i oa a Samoa e ala I mea fai faaili faaleanga I Vaifanua. Ua Osef Sosoni tele mtanga renga e puipuia mauna ia tu maanga a Samoa ai o le faawa o fo'i ai mo le pati patia e whanau fai mai le tunu. Le whapaanga na whamawina I le whelo inga na whailas freili taluaile stolu Julai. E to o whātō tino le whaaile mtanga rengoa onga le National Orchestra of Samoa. Ua talia e awaia o onga whaapitoa e a o ai le tāma le vaneina o le pū ofe fangu. O lo whaafoe e le tia papata at Sena. E le ngata o le fausia o le pū, ai o le awa o fo o le feula mai le pū isu e maua ai le leo malie ma le malu le whalongolongo. E lima se fulu wafe Tala le na maua le astonai a so whao Julai po le whaa sa kalwai. Mai le tamu enga le A1 Training Club mai Sydney, Australia, wa maa noa le lei nei, mo le tausinga o whanau o itotono le campus of Haupitoa nei mato, I le vainga a le SVSG Samoa Victim Support Group. O le tamu enga le Run for Samoa lu o luono na atofa lava mo le vai aso e taamilo ai upolu nei, peitai. Na ngalo umatinga pe amana tua le au ngolo wha moe mo whanau na fia isa wanga I lutatu tunu. O le whaonga ino le seleni le na maua. O le awha mau uma ma whaelo atu I le A1 Training Club pe peo na fola mai le pulenga o le SVSG. Ai o le whaaftai whaawau a le suil to manga le sunga pālepa sola ese ilo tātua tunu na la fotu pe ai maise o le whaaftai a fo o au ainga o le au tāma mo e mai Australia. O le mtanga rengo leo, o le pulenga o fui mu, o le fesa, o le koluse mu, ma le au whainga renga a le to manga moe pupuanga tia. Ua mōli mawina I fo'i, le whaatinonga o le au nanga le sky ai e whaasino mga ala o le tamu enga. Ma muli ta ia le au langolango I lungo so ta inga tele vave. Ai o le company le Vodafone lea na o la whaasolo ato ai so ta inga I taimi o le wha moe. E mata mai ai a inga I Samoa nei mātunu umamau. O le Run for Samoa lua o luono o wha mawina ai le mawhaio no mai whaatasi o tātou tangata e langolango se wha moe ma le loto iai ai maise o le wha amutai leo sa wanga I Samoa.